qawaidul wahda. O ga na kahime ne ɲa baane, fayda be ga yi. Fayda hana, imtithalu amri Allahi wa rasulihi. O ga na kahi, o ga ɲa baane, ho hana be ga yi, fayda hana be ga yi, o da Alla ɲamari xannen cigindi. Alla nton kahi, annabi ɲamari xanne, o da sigindi. Koni o xirisu ma turi soninko. Sere be ga na ncama kompo bite, a ga ti taxunu xube, taxunu. Soninkara, a ra nta telle kane, jamais de la vie, mo nan tere do xirisun tere kille ɲa yi. Mais rage, na ɲa baane, na me mugu, na hi toxo me da. Amma ri sasa o debu kudu, sere na giri, a ga na ti kebe intayi. Ma xa ga na wara de, ken ni jamu ɲa yi. Ken ni jamu ɲa yi. Debugume, a na koranŋa. Alimami, a na koranŋa. An xaranmoxo, a na koranŋa. Hari sere be, jomu ŋa nda naxa, a na koranŋa. Ganni, Sise kundanke, a ga na sigi, Mariga kundanken kamma, xibaare ɲeme. Bacili kundanke, Darame kundanke, i ga tini mama, i na wa hi toxo me da, xirisu kudo kullo me naxa, taxe ɲa moxo nane wo. Wa thaniyan, fayda hillandi be ga yi, o nan kahime, o sembe ɲa jidini, o baraken na jidi, Alla ga no dema. Wa thalitha, hi sikkandi be ga yi, fayda sikkandi, o ga na kahina ɲa baane, fayda sikkandi be ga yi, yakhafu minna a'da'una, o xonno ɲankannuyi, xa xabila, xa ga ɲa baane, soron kan na xayya, soninko, xa ga ɲa baane, soron kan na xayya, tungalle munduru, xa ga ɲa baane, soron kan na xayya, modille munduru, xaranŋundano nduru, daxagu munduru, xa ga ɲa baane kan na xayya. Wa rabiya. Hina ga tandi be ga koy noy, nan to ga na kahime, fayda be ga bakkay, yazdadu al mahabbatu baynana. Xanuye, a na ken ɲa jidini o naxa. O ga kahita, o na me xanna. Bawo, o na me sigira ɲa tu. O kawana me ya, o na me darono wa. Wa khamisa, fayda karagandi be ga kappenŋa, najidu huquqana, o duruwanu, o ni kita. O ga na kahime ta, o duruwanu, o ni kita. O ga ma kahime, o duruwa, o ranta kita. Wa sadisa, hi tumundi be ga koynanŋa, fayda tumundi, nan do nan kahime, fayda ŋa yi. O sere lampunto benu go naxa, kun xa na xeeri ɲa kitta. A ga da wari wacce ku kahono, ku association, sadaqatun jariyanu, ku ga ra tampinte be dema, Alla yi me a na haqqin. I na ri yogoyi, an kan karante, i na su taga. Manda sabu, o ga kahime yan. O ga na kahime, o lampunto, o kati demana ke ɲa di. Wa thamina, kappe, fayda segundi be ga yi. Amradu nafsaniya, watte be ga yonkini kudi, a ni bakkano ŋa. Alla nta xa kawana nduwa. Muhadara kundu, kebe kundu, ha yi kundu. Kolla wigi jimmen katta, nanti ke bane muhadara ni ke. Alla nta yigo, jama ɲan kahime, o ga na kahi bane axinu, dundara gundelleya. Haro ga kanna, saraxindu, demandu, wosiyen maxaro, ken ni an bane ga na dabariya, xa n ga na miliyari ɲa kini raduwa. I ga na nafaxa, i tiniya, radu da ke bagandi, kolla wadu jakkinino, kolla kama dino ŋa, a go ga na kahi bane, dundara gunɲan dagana, o suna ɲero, me xanu yen nari, arno kahu, wa tasi'a, hi kabundi be ga koynanŋa, fayda kabundi be ga kappenŋa, kappe, o nan kahi, o na ɲa bane, a yan pasanŋunta, ho ho ga ɲiɲe ke noxondi, ɲiɲe ke kamma, a do kebe ga ɲiɲe noxondi, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim. Muhammadu, ɲiɲe ke fakka, xalisi kaŋŋe, Muhammadu, haranga na su naxa ha, Alla nta soro laga nani kahume, o n kahime, axini o ɲa bane. Xeeri duro, naburen ni sigira, soro a di sigira. Papa kanjura ho hana, na mbugu madalla ya, tomara debe, madalla ɲiɲe, awa jamane ke yere, hippodrome plateau. Fabe nga fati, kembira awa France. Wase nga da siri, a gida gore, tabakari. A ti wacca kanjura, o su biyen kutu. O n daga karama, moro wa gemme xirise, njuturindenŋa, o n dari, o nan caga. A da biyen kutu i daga. I yan xa Bamako, na woto ŋutu, na n daga mi debe. I wa dugu tana xirise mbirindini, i re ɲugu tummi suru sigi, bera ke gamma. Baku jare, sasa fati, arna hinne. A ti fofana xanu wari. Xado golle, O da fahamu nanti xalisi a ra wa hida. Lenyugu tummi ma karago xa su ga haba baane. Xa da avion ŋutu dome, xa da oto ŋutu dome, a xa limo de be kere. Wallahi fofananu, xalisi ɲa nda ken dabari, xa xa na tu, xalisi ma xa haba buru de, soro ɲa nda xa haba buru. Ma kondon beya. An ga na ya kame miliyari, hure ga na sawu, il faut soro ko Allah wutu. Nan daga buru kummen noxondi, na burendi palasi, sorondi palasi. O na ri kata axinu, nuxu talagare, fakati mboso maxa. Nuxu talagare, way katta ke ɲa yi keta, o na digamen toxo xirisum maxa, i na holla xentexe, i na timmandi. O ga ma kori, Mba Mahamedi Jare, hari 5000 ti, a na kita, amma ga daga, xeno maxa yere, ambulance nga na wutu. Nuxu talagare, ken ni kandiya, madarul furqa. O ga na hateme, a ga kebe torono. O da honne wari, o ga na kahime, xeeri be ga yi. O ga na sanqi bakkame, bone xa be ga yi, o na ke ŋari. Bon, Allah yimme jalla wa ala, kawanne ke ɲaana, moxo nugu hille mene. At-targhib wa tarhib. A na arjanna xeerinko, yogo da Allah batu, arjanna xeeri ke xanu ye ɲaana. Yogo kana Allah yi, a da Allah batu, a kanu Allah ya ŋa n xata ɲa. I hilli an kahini me. O ga na kahi, xeeri be ga yi, o da honne wari. Sasa o na ri, o ga na hate, o da Allah ɲaaga. Yello ga nta hate. A da ɲi hate o benu ga ɲa, a ri no jokki me yi, a ri no lihi. Hari teyinnu, hari teyinnu, hari teyinnu. Xa ga na ɲa baane, xa kuna a xote teyinnu maxa. Ho ho nta da hanta ga ɲa baane. Xa na me mugu, an ga na wayasi, an kilun taxunde, an da n teyinne, xa n da kori gemme, an ga na daga wayasi ra, an kilun ŋa ɲimme, an toxo kanna, an na maxa kara, an ga lemun toxo maxa, hille ga na kare, joti duro, an ba ŋa tu ketan bay gilli, xa har ni me pixi ya xadi, xa har ni me goti ya xadi, tambi duro, jamais xa ga tumana. Xa nta esane, xa n gemu xa, xa na ken xa hayde, xa na tuma. Ganni ɲaxarun tuma, su ganni wajibi ɲa yi, xa ho danginte, yangan xata ɲa. Xirise yogo, yaxarin baane a na ma. A do yaxare ke da kowa, nanti an ta ho kappiya. Yaxaren ti, ok. Kota baane ke ta, xirise yimme ho, lemine ɲaani, fo nan xeye ɲaani. A danginte, yaxare yogo an da wari. Yaxare ke da xiri, a ti lemine an baxito, i ke de, i ma yaxi de. Yaxari nduro ɲaani ya. Gellangara i wuttu. Kanŋi maxa yimme. Hari na xaxa, i ma ranŋa. A ti wallahi, i ma bara. Yaxaru baane ya ni maxa. I hajunŋa hillandin xa yi mene. Xa, i ga yaxarin bana ke wuttu. I da da saratiya, nanti i nta ho kappay. I wa kanne i ga na ho ka hanga sasa. Fanen na maxa kari maxa. Ya ti ke mane ku. Hari koye su tabane. Juma ŋurosu. Gara xanu, an na muxundi madamunŋa, a ti basunday. Kella wa muxuwa. Jarunti tugo, kella wa muxu, xa gumbu xexente. Kella wa muxuwa. Hino dantanto, kullanta muxu. Gumbu xexente, a ranta muxu. Kori, a ranta muxu. Harangana parafinti milinga ɲarondi. Ko pornu hilli ganta njiban, a ranta muxu. A ɲaxe nga nta munda, a ranta muxu. A ɲaxe nga munda, a ranta muxu. I go be ra ganta yahuda, tiga xusiye, kella muxu, a ɲaxe nga. Ano, an ga na ti wacce lenki ma saha, o ga kira ke terende be. Lenki ga na ŋini yaw, a tuyini a ga dalla moxo moxo. A ga de be, nan dali ma min na ɲayi, kella muxu. A ga de be, degumen na ɲayi, kella muxu. A ra muxu yere, Bamako ni yere, a duru goto, o na kam, o na ga burusu ke ita. A ra yaxare ke wutu. Juma ŋurosu, a na sare yaxe nga, i harni haju, a ga ndari ma fajiri. Kella du mene. Yaxen dara anke modi. Amma an cu ko de. Awa, a tini hajunu ko de, i hajunu. A tanken paju juma ŋuro, juma ŋuro. Gelli huturo ma fajiri. A tini hajunu ko ay. A ti ma ga labe. A ta labe ne ari. Xi ke, i ni hajunu ko ay. Yaxare ke sobi. A bara ɲina, gol ɲaŋana be ga maxa, a ra ke ɲaxiri. A ti an patoro ke n kina. Duro goto nde ma cekkini de. Juma ŋuru, a ga daga na noxo be. Malla wo tunu, a ta ne wo. A boga da mulli ŋarda, a ke ma wari. Ta jabe hay. O ga xayi aéroport ke, o ga tumana. A ke ta ke, soron danginde, Cheikh El Hadji Cissé, xare, ke ga ko jagana, na ti yo bo ɲaani, i ta lay. Ndi du korosiye, toxo, du korosiye, a ra tirindi de. Parce que an ga dingira goy, an na simma soro yaxen tanga, an na yaxen ŋa ŋa. Yaxan bara ɲi na ke giri, a daga biti yugume yogo tirindi, a di go ke mullin batu, a di ka yogo di a ro. Biti yugume a tara a ti ko kani ke. A ti ke ka, yaxare hulana ho hay ke kayi. A ma yaxi, ke haqqati ya ɲi ta, a ga da kine kita, a ga ri na bangi juma ŋurosu, a ta toxo kundu a wase. A wase, maxa mone lidi, a toxo kundu. A yille, a da ko kama ɲaxaren ne, he, a ta n kina yaxiya. A ta ga mani, a ta yaxiya. A ti, ha? A ti, Allahu akbar. Haga yaga konni da, haga kana konni da. Bo i da ga ma ken jarati. Xa ga ɲa kundu, insha Allah. Inta ga janga da. I gon toxi yaxu. Juma ŋuro, juma ŋuro. I harni haju ɲa. Yaxare ma ti, awa, arnani wondi. Kota bane, Allah ra ɲa, i go ke fati. A ga fati, an toro ga yaxare ke yiri, yaxaru na ke teringare. Teyinu, xana ke teringa. I go nga fati, teyinne ke da xeye ke, a kiɲe modinu ŋa, i da xeyen taxa. Sumuni, i da kini yaxare ŋa, a da bindani ke xiri, bara ɲi na ke, a ti diga ke xalisi kini, yaxare ke be, n kina ga da yaxi, an na ti o kina fatiya. I ga da xeyen taxandi sumuni, n ke di n taxe ŋutu, a ga taxe n bayi. Yaxarun pamma ko Europe, kinanu ga na fati, kinanu xe, i na taxadi, ma butu. Kinanu manu wayre, haba tugunnu wayre, ma laxara kon. Tayib, yaxaren da xalisi ŋutu, a da daga, a wa ti kama ɲaxare, an kina, a ga dan ka kebe, a ti na ko nan dan kina fatiya de. An ga na hama walla, an na tunanta fatiya, i da xeyen taxandi, i di taxe ŋutu, an taxe n bayi. A ti an da n daga, an na sagay. Ti, i go ke be laga fatini, a di ŋara. A bi laga fatini, yaxuntin da naxa. An kama ɲaxare, a ga kanna Allah ke be, n xa kanna ke ŋalla. Ke na bure, lawayi gana, xanta tunu, xalla ke na tunu, daga na bure n sagay. Axinu, o ga na sanki bakkame, tora hala be gay, mukhalafatul amru rabbani. O ga na sanki bakkame, na me xoni, na ɲa paratinu ŋa, tora hana be ga yi, o da Allah ɲamari xannen coxi. Allah ti xa kahi, o ku sanki, o ma Allah kuta ba? O da kuta. Wa thani, tora hillandi, o ga na sanki bakkame, sababun fi ilhaqil adhabi bin nas. A ɲaana sabu ɲa yi, yangan xatanga hadamaxun kitta. Qala ta'ala: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاء ولهم عذاب عظيم. O ga na sanki bakka me, o ga na me xoni, tora hana be ga yi, an ga tuwa ba? Yangan xata, Alla ga saxo kamma. An ga na yangan xata mugu, maxa si moxo jahannaba ba ni yangan xata ŋa de. Watte, yangan xata ɲaani. Kome n ga na Alla kuta, a ra wa da, a na ɲaxen janba ŋa, yaxun bono, a na taxa ŋa, a ma yangan xata. Naburin kasara, a na taxa ŋa. Alle mu, a ni sigindan kane. Abada ŋunuwa, ke su yangan xata. O ga na kahime, ke be ga no tora hillandi, yangan xata ɲanxen no toyi, xara Soninkara hay. Xonnaxu benu ga ɲa, kutu benu ga ɲa, kasoro benu ga ɲa, naburin kasara be ga ɲa, a kite mani di, o ga sanki me. Soninkara nta tribunal tu, Soninkara nta police tu, Soninkara xibaren ga na xoto, xabilan xirise. I nda me ɲi a banŋe, a ɲi mele ɲaxare, ke yaxu bakka, xa daga ta sehen dammaxaw, nda nta ta wono, xabilan xirise ga n digamu. Ken ga na koray, almamen ken nta kornay. Ken ga na koray, debugumen nta kornay. Ken ga na koray, ɲaxambalonu ku ga na telenŋa ŋa, an cikki a kas. Kun nta kornay, kun ga na koray, soro benu, jomu n ga ndi naxa, Soninkollo kambire, polisin xibare di, tribunalin xibare, kasara duro, naburen cu daga, kutuyen cu ɲa, sorollo kasonŋa, naburen bono, hari ku kapitalnu axinu, Soninke o kutini, o xibaren cu, o na su ɲa xalisi ɲa. Mali renme ɲa hanŋa de, an baga sare Maliya. Mali dankite ɲa hanmaxa, xa passeport, an ken pay jonko xote ɲa tugana. Kudo karaman karaman na kita. Ma kundo he. O ga na kiɲe kitano kuy, o ga na ware me. Billahi mi ga ɲaxali. Juju ken cine, a siro. Soninko ɲa ga na ware me. I ga na kiɲe juju ŋa. Ken juju sine, a siro. A moxo la moxo ŋariya. O ku jini hoho dambe, a ɲa xalisi kiya. 99. O ga daga na hijaji. O ga daga base. Di o debe go wani. Xa ga daga na passeport mundi. Hijano passeport. Jama. O daga takota hananga. O magi. Kota illa ndi, o ma kita. Ndi ngida yi goni. O ra moxo Muhammadu. Sa, sa, fati, arna, ina. Alxurana hafi ɲani. A di n xo na ŋa hayrandi ba, xasinu mbagandi. Xasinu mbagandi, o ni kini, dogotoro yaxaru kuwa, an kari sasa kundu, an ga kita. Na xasinu ŋe sindi kinay. O taxunten de, jamanga me kamma teb, i go yaxare. Adamu linkini, dogotoro yaxare ŋa. A ro honno gonni, a bugurin. Malinkan xanne. Ti jomale mo Ali Jangana. Ko koni Ali Jangana. Nko, ndelemu. Nko ndelemu. Ndi nkeni. Ti dogotoro ndi, gelli gelli ke koy danginde, xa dalleri, xa ba kita, nde ma ko bi gare nge ngane. Gelli gelli koy danginde, ngi hay, mbita sikkandi ɲani. Dogotoro ko, iyena, awa, nko, basi tembena. Ngi xa hage bito hili bane. Igo watta xoro karanga, kengiri. Wattaqullaha, xa kanu Allah, laxara kota, dukkintano, janga. Cheikh ngamani taxo. Yaxaru nga taxunu hon karanga. Ay kandi keygo. Ke ma dalla gari. Dogotoro ke da gare ɲa ko. Ke a gari daru me ɲay. Ke ngedi ngara ke mulli ɲa kun. Yaxare ga to. Ti ken xa an ɲa nga yimme. A ga so inoyi. Ni ngara ke mulli mugulli. Nugul nukuyi. Imma ke ngari nga so yi. Xonkoni so ɲa muɲini. Igo ke diga mu ma. Mbaga dangi lo ade. Na ku to taxunu. Est-ce que kundu an xawa? Kundu nta xawa? Iyo, o ku sangana, jabe xaranmoxonu kara. Arabun ku bang. I ku ngana ila kenga. Xalisi mpe, i riniya, i danginan kari direct. I na ragi haju ndaban. Ndo baba wage, o ga wotonga, o kiɲe mati amunga, o ga sikki, sura kengo halle, a ga da korenen katu, min dan godo. Anti manni, tato maga sikke sigire, i ke an xawa sikki yere. Restaurant kara, Allah ngi ɲa bayinde. Annaba, wa salisi i wa axiru, hi sikkandi be ga koyinanga, nanti o gana sogi meyi. Tora sikkandi be gay, al fashlu wa da'f, o lampunuwa. O ga sogi meyi ta axiru, lampuyen liniya, semben na daga. Wa rabi'an, o gana sogi meyi. Tora naga tandi, barke ɲamburgene. Xidimi ŋuro kebe kundu, sunka songanari, o suga munduno. Geti hadise Mariya, a sahande. Jibirru yan xamene, xidimi ŋuron kota, na ko annabi da. Annabi bogu, a ti wa konno soronda, xa ti da soronni, i ga ga janna, i ga cini, i ni fatame, i mungulay, amma moxo ngani. Sogiye, a no kuma na me xeeri ɲayi. Ngiran kenta gemme, xeeri be gimmaxa, nga koyinanga. Wa khamisa. Tora karagandi ngani kebe, adamu nusratillah. O gana sogi me Allah demande, on ta kitta. O ga gama ken kita, walla mbonno. Wa sadisa, fi tummundi, khalas. Hi tummun, tora tummundi. O gana sogi me, adh-dhullu wa ta'akhkhuru. O ro geneya, o taradeneya, ko na hunga lonaga. Wa sabi'a, tora ɲerundi, o gana sogi me, o yogunu, o kumine me xeerunu ɲa. Wa thamina, tora segundi, o gana sogi me, xonno ɲalla gene, nan jomboy, o xonno, i na fanka ɲa ki to kamma, i jambanoya, xo gana kahime ita, i kannoya. Haqatinga, Allah ro takke ɲa koy, insha Allah, o da ga ɲaga haqqi, xo gara ko moxo be diga min taxu ndire xenga, tara de ɲa fonne, o da ga ɲaga haqqi, mulan xawa xanne ke fonne, insha Allah, o na xisun taringa, a do sheikhinu, i na diga men laqqen texe, yelli arno o baraji xeeriya, o ga do hoho koyere, sawaba gani, a giri Allah, o tuwaxu he, o wallan kanne he, xataw gani, o tuwaxun paxe ɲani, a do defontaxu, xonta tewnu ke, na boxotay xada yere. Wa jazakumullahu.